Cening pianak bapa. Cening, cening pianak bapa nak buka widewa. Sing suud-suud, sing suud-suud bapa mapiteket ketekening cening. Kada neta. Konang jani. Satmaka bapa nasikang segara ketekening cening. Cening suba nglimbak dini di gumine. Makejang suba karasa ban cening. Unduk pangrasang idup. Unduk pangrasa palaksana dini di gumine. Kake cening mangajinang. Sing yen marasa kimud nak tua cara bapa nyen cening. Unduk palaksana idupe. Kengken ban jani nglaksanang apang prasida ja lepas ketekening dane madan sangsara. Kanak masuk lak rahayu. Ulian sayang bapane keteken cening to. Sangkal sing sida, sing sida nyen bapa ngengsapang. Unduk kapitresnan ia pianak kelawan bapa. Sakewala ada pepinget bapane amatra ketekening cening kabaos panak. Da nyen nak buka cening piak ketekening ira rama. Budi satwa kagelaran. Bangang bapa cening perlu trima. Cara sapamargan Ida Sang Samba ketekening Ida Sang Prabu Kresna kengken pituas Ida ketekening putra. Kengken baktin putrane Sang Samba ketekening Ida Sang Prabu. Nanging masih nemu lara. Sakit manah. Cening, cening pianak bapa. Cek, cek. Cek. Da nyen nak buka cening salah tampi ketekening bapa nah, ne ada. Bangang bapa cening Paratwimba. Kéngkén Ida Sang Panca Panawa. Ngempu kadi anggan Ida Sang Catur Panawa, kéto ban ngrasa. Kéto ban nglaksanang idup dini di gumi. Ento kapaning awinan. Apa kemawinan? Idup dini di gumi nanang sangsara. Duaning nak buka cening ketekaning bapa tondén marasa ketekaning ngrasang tatwa. Duaning sangkaning tatwa ané ngranang suka, sangkaning tatwa dané ngranang keneh rahayu. Kénkén bakal mangalidin. Ida Sang Panawa ané bangang bapa Paratwimba ketekaning cening. Ngalih sukané mula neraka timpalné to cening. Da nyén cening suud-suud ngambekang dané madan kasukaning idup madasar ban darma. Kibak saking kobat manah. Sing dadi nyén to palasang cening, cening kan suba sisai to nyatuan. Ané madan rwa bhinéda ané mungguh pianggo srira jelék ketekaning lah patut to tanah. Duaning idup dini to yén sat maka anggonang bapa Paratwimba to, to nak rasa rasan. Kapang suud ya manuto. Yén kétoang cening lantas mapineh pang nyak palas darma ketekaning adarmané, cén tujuan idupé. Nak to tuah mangang pajalan, jani bapa mangang cening Paratwimba. Tugas ada dané malu di weteng sang mamraga hyang istri ada papat. Nyama. Tegarang tuturan. Nah, jani bapa nyatua ketekening cening, cening. Pianak bapa nak duka widewa. Ada to dané raosang bapa papat cening. Ini ada papat, eh? Nyambung papat. Oh, Prajapati, Banaspati. Prajapati, Banaspati, Banaspati Raja, né to. Ané mangang nak buka cening ketekaning bapa pajalan. Sida kuning tatas ring undakannya. cening nawangé dasar idupé dini di jagat sekala cening. Da nyén nak buka cening sat ketekening nyama braya. Da nyén nak buka cening tuna baktiné keteken Ida Sang Maparaga Luhur. Da nyén nak buka cening tuna ketekaning Ida Sang Hyang Widi, duaning Ida nguasa nguasi angga sri anak buka cening. Nawak bapa titiang. Nawegang, nawegang titiang bapa. Duaning piteket bapané ring titiang, duaning titiang banget pisan madasar ketunan. Ketunan indik daging tawa. Gugunan indik malaksana iriki ring jagat, tiosan ring bapa titiang ngicénin pamargi dumadak. Suéca kadi anggan Ida Sang Hyang Widi ngersuk antuk titiang nglaksanayang. Kocap nénten wénten margi. Yén juangang lantas dini pepalih idupé to cening. Sing ké cening ngresep unduk adané di tantri antakané, tok iya I Buron bisa nglémékang iba, I Buron bisa maangang pajalan. Kok nak buka cening mawak manusa. Tuna rasawang bapa cening pangresep ceningé. Kanggén nyujur rasa suka. Yén rasa-rasawang bapa to ning. Duaning cening ketekaning bapa nu kaliput ketekening dané madan momong. Nu kaliput ketekening dané madan bungah di guminé. Yén to laksanang cening sing ja suud-suud, nak buka cening nemu sangsara, sangkaning terna asih ketekening dané madan arta prana. Sajaba kawitin dumun. Yén rasa-rasawang bapa di keneh cening. Duaning cening suba nincap dané madan grahasta to cening patut nak buka cening mileh-milehang ri sajeroning angga cén ané patut laksanang. Ané cén patut boyin. Kéto nyén paminat nak tuun turin nak buka cening kelamunan jani. Saking kayu welas arsa. Yén rasa-rasawang bapa dini di jagat sekala nyén cening. Konyo to madasar maya. Konyo to madasar dané madan sangsara to ning. Yén suba lantas nak buka cening nelebang dané madan tresna asih bakti ketekening sang sané pacang, né sané uratiang. Anggon cening pajalan ri kanjek ngelesang kadiangan Ida Sang Hyang Atma. Tur dasari ngulik sastra. Miwah tapa. Kija lantas laku matantun dening, duaning cening suba kelih arasawang bapa lén nengkin aksara mudra ini. Ditu lan jani angon minah. Apang prasida jenak buka cening manut ketekaning dasar idupé dini di gumi sekala. Yaning sida sapunika. Yén suba lantas cening sida ngresepang dasar idupé. Yén rasa wang bapa sing ja kéweh nak buka cening ngalih tetujoné dané madan utama. Idupé dini tuah to dané utama. Tongos dané melah. Yén suba dasarang ban cening ketekening aksara mudra ini. Indriyané cekang sami. Sing ja suud-suud to nyén cening-cening ketekaning bapa nepukang neraka. Duaning sanget dote-dote dané ngranang sangsara, sakéwala kéné nyén to cening. Yén cening ngicepang to dané madan tatwa kampihang to dote. Petunin to rasa dote. Petunin rasa bongané to cening. Kota wila bone kutang. Ané sing patut laksanang cening to kutang to. Ané patut laksanang to cara raos ceningé olas asih ketekening nyama braya. Da tuna masih baktiné keteken Widi duaning angga ceriran cening ketekaning angga ceriran bapa kawungku antuk Ida to sang madasar suci. Sapunika rasa yang dumun. Kénkén rasa idep nak tua apang prasida. Prasida ja ngelah pianak mautama di gumi. Peteng lemah rasa nak tua ngincepang tatua pang nyak pianak dadi panutan gumi. Kéto nyén pangidih nak tua. Melah ulian pianak, jelé ulian pianak, neraka ulian pianak, suka ulian pianak. Mungguh kering tatua kagama. Duaning dini di jagat sekala to nyén cening. Sing pegat to dané madan karma. Karmané uling dija? Tekannyané uling di agama to né. Angka kukuhang agamané. Drestané dané anggon pakukuh-kukuhan. Wénten malih durus bapa. Piarsayang. Yén juangang to di tatuané to cening. Sing ja telah-telah to ben bakal nglaksanayang. Sing ja nyén telah-telah to bakal anggon pakandi di guminé. Yén kapanutan, yén manut katekening sang maulid dini jagat.